Nyob zoo ib tsoom phooj ywg uas tab tom saib ua hmo thiab tshua. Tshwj xeeb tshaj plaws yog cov xav tau subscribe rov qab rau koj YouTube channel los yog koj xav mus nyob rau YouTube lub tsev ua YouTube tsev neeg. Kuv hais rau koj hais tias qhib koj lub siab thiab ua siab ntev mloog los yog saib kuv qhov clip video no kom kawg. Kuv ntseeg thiab cia siab hais tias koj yuav yog ib tug uas muaj hmoo nyob rau lub sij hawm tam sim no. Vim li cas hnub no kuv thiaj muab qhov no coj los tham rau peb? Vim rau qhov hais tias muaj coob leej ntau tus tau sau ntawv tuaj rau kuv hais tias, tij laug, kuv subscribe koj lawm es koj rov qab subscribe rau kuv rov qab. Zoo kawg nkaus, ua tsaug tsoom phooj ywg uas nej tseem subscribe thiab nej tseem sau ntawv tuaj. Tsis hais cov phooj ywg qub los cov tshiab tsis tau pom dua los kuj ib yam nkaus. Kuv thov hais rau koj hais tias, txhua txhua zaus uas koj sau ntawv tuaj rau kuv, kuv yeej yuav tsum tau nkag mus saib koj cov video tsawg kawg nkaus peb zaj video. Muaj coob leej ntau tus kuj nkag siab lawm, kuv kuj yuav tsis hais txog, tiam sis ho muaj ib txhia tseem tsis tau muaj kev paub los yog tsis nkag siab txog YouTube txoj kev ua hauj lwm los yog txoj cai nyob rau YouTube kiag li. Es hnub no kuv thiaj muab coj los tham rau peb tau sib pauv kev paub txog zaj no. Tsoom phooj ywg, YouTube tau hais tias kom peb muaj 4000 xuab moos los yog 4000 zaws thiab 1000 subscribe. Kuv hais rau tsoom phooj ywg hais tias, raws li kuv tus kheej kuv xav mas 4000 xuab moos los yog 4000 zaws no tseem ceeb tshaj 1000 subscribe. Vim li cas kuv ho hais li ntawd? Vim rau qhov hais tias xav kom tsoom phooj ywg ua koj cov video kom zoo tshaj plaws. Thaum koj cov video zoo lawm, tsis tas koj yuav thov subscribe, lawv saib koj cov video ntau, lawv yuav qhia rau lwm tus thiab lawv yuav nyiam koj cov video. Rau qhov tias peb ua tib neeg nyob yeej muaj ib tug cwj pwm nyob li ntawd rau hauv peb kev ua neeg nyob. Yog thaum lawv nyiam koj cov video lawm, lawv yuav subscribe koj autonomous li. Kuv ntseeg hais tias 4000 zaws los yog 4000 xuab moos no tseem ceeb tshaj 1000 subscribe. Es kuv xav kom koj ua kom koj tau 4000 xuab moos ua ntej koj mam li mus thov subscribe. Kuv thiaj muab coj los tham rau peb hnub no li no, rau qhov kuv pom coob leej ntau tus nej tsis tau nkag siab txog ลิขสิทธิ์ los yog tias bản quyền. Bản quyền yog lus Nyab Laj, tiam sis peb lus Nplog thiab lus Thaib tias ลิขสิทธิ์. Qhov no kuv xam pom tau hais tias nej tsis nkag siab kiag li. Muaj ib txhia tsis tau paub qhov no, rau qhov hais tias koj mus download cov niag app nyob hauv xov tooj uas lawv tseem muaj bản quyền nyob rau ntawd coj los siv. Thaum koj txiav koj cov video lawm nws yuav muaj lawv qhov bản quyền los yog qhov ลิขสิทธิ์ ntawd los rau ntawm koj qhov video rau saud los yog rau hauv qab. Kuv yuav tsis hais tias yog lub twg tiam sis kuv hais no koj yeej to taub. Kuv xav kom koj mus siv cov program loj loj uas nyob hauv computer. Yog hais tias koj yuav ua YouTube tiag tiag, koj yuav tsum tau mus kawm cov program loj loj nyob rau YouTube. Kuj muaj ntau lub program, kuv kuj tsis tau muab coj los hais rau hnub no tiam sis kuv qhia rau koj tias muaj ntau lub kawg nkaus, kuv mam li ho qhia rau lwm clip video. Thiab yav tas los kuv twb tau qhia lawm thiab. Koj yuav tsum tau tshawb thiab koj yuav tsum tau mus download cov ntawd los siv hauv computer. Kev peb ua YouTube no koj tsis yog tias koj cia li thaij mus ua si koj ces coj los tso li ntawd. Kuv qhia rau koj hais tias lub npe uas koj yuav tis rau koj zaj video ntawd yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus thiab. Daim duab koj yuav ua tawm rau neeg pom ua ntej koj qhov clip video ntawd yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus li thiab. Txhua txhua yam yeej tseem ceeb. Dhau ntawd qhov tseem ceeb tshaj plaws yog koj lub ntsiab nyob hauv koj zaj video hauv. Rau qhov YouTube lawv xav tau tshaj plaws yog ua rau cov neeg saib ntawd muaj kev paub thiab muaj txoj kev xav zoo zoo xwb. Kuv hais rau koj hais tias peb tau nyiaj los hauv YouTube kuv twb tau qhia mus lawm, yog los ntawm cov โฆษณา. Nws tsis yog tias koj cia lam tau lam tso dab tsi li peb mus pem rooj noj rooj haus los yog rooj sab laj los yog ib qho chaw neeg coob coob es niaj hnub no tham txog YouTube hais tias thaij lam tau lam mus thaij dab tsi los yog mus ua YouTube thiaj tau nyiaj. Qhov no kuv hais rau koj tias yog ib qho lawv tsis paub thiab lawv lam tham xwb, yuam kev deb tshaj plaws. Kom koj nco qab ntsoov tias tsis muaj leej twg yuav muab lawv lub sij hawm coj los nkim los yog muab lawv cov data internet coj los siv los yog nkim saib koj qhov niag tias koj mus ua si ua yam tsis muaj qab hau dab tsi ntawd, los yog koj cia li muab koj cov duab coj los, muab luag tej nkauj coj los txiav dhos rau es tso rau YouTube. Qhov no kuv hais rau koj hais tias yog ib qho pab tsis tau dab tsi rau koj. Txij no lawm tod kuv yuav muab ua graphic me ntsis rau peb tau pom hais tias kev YouTube ua hauj lwm yog zoo li cas. YouTube yog ib platform tsim los rau peb tau siv loj tshaj plaws yog video los yog tsim nyiaj dhau los ntawm peb cov video. YouTube ua hauj lwm zoo li qhov kuv tab tom qhia rau peb ntawm no. Qhov kuv tab tom kos no yog peb yog tus siv YouTube los yog creator, uas yog peb yog tus tsim video, peb yog tus upload. Thaum peb cov video mus rau YouTube lawm yuav muaj cov neeg saib yog cov ntawm no. Thaum cov neeg lawv saib peb cov video, yog peb cov video zoo, muaj neeg saib coob zuj zus tuaj thiab muaj subscribe, yuav muaj sponsor, ces txhua yam yuav mus rau sponsor. Thaum sponsor pom hais tias peb channel YouTube muaj neeg saib coob thiab muaj subscribe coob lawm, yuav muaj sponsor lawv tshwm nyiaj los khos xab nas lawv cov lag luam los yog lawv cov khoom muag los yog txhua txhua yam website nyob rau hauv no, lawv yog tus tshwm nyiaj, txhua txhua yam yuav tig rov qab los rau peb. Thaum ntawd peb thiaj yuav tau nyiaj thiab peb thiaj yuav tau nqi zog los hauv YouTube los peb cov video thiaj li tsim tau nyiaj los rau peb yog zoo li no. YouTube yeej tau hais rau peb paub los yog rau peb kawm lawm hais tias tsis yog tias koj puv 4000 zaws thiab 1000 subscribe ces lawv yuav cia li tso cai rau koj. Lawv tseem yuav mus saib, tseem mus tshawb xyuas seb koj cov video ntawd ua li puas muaj qhov txhaum cai los puas muaj qhov uas tsim nyog. Yog li ntawd koj yuav tsum tau ua zoo kom zoo tshaj plaws. Koj tsum ua kom muaj kev paub muaj kev kawm rau tib neeg, qhov ntawd YouTube thiaj li yuav tso cai rau koj. Rau qhov tos kuv muab coj los hais rau peb tau kawm ua ke los kuv xav hais tias tsam muaj ib hnub twg koj ua txog lub sij hawm ntawd, koj ua ua txog lub sij hawm ntawd tiam sis koj tsis tau ne, thaum ntawd koj yuav xiam lub sij hawm los koj nkim lub sij hawm dawb dawb pov tseg. Yog li ntawd koj yuav tsum tau txiav txim siab kom zoo thiab koj yuav tsum tau hloov koj tus cwj pwm uas koj tsis nkag siab ntawd. Koj tsum tau mus tshawb kev paub ntxiv kom ntau tshaj qub thiab koj tsum tau kawm ntau yam tshaj qub ntxiv, koj thiaj li tsis nkim lub sij hawm. Kuv xav kom koj ua kom zoo dua qub, kuv yuav subscribe koj thiab kuv tos saib koj cov tas zog. Es kuv tsis yog txhawb kom nej tsum nej txhob ua, tiam sis kuv yuav txhawb kom nej ua kev paub rau nej, ua tsim kho nej channel YouTube kom zoo tshaj qub ntxiv. Es hnub no kuv ntsib nej li no xwb, es nco ntsoov subscribe Nus Hawj Creator na es koj thiaj li yuav pom kuv cov video, kuv cov movie los yog kev paub los yav tom ntej, es peb thiaj tau sib pauv kev paub nyob rau lub sij hawm txuas mus ntxiv. Es hnub no ua tsaug ntau uas nej tseem saib kuv qhov clip no thiab.